Rikutken ras kerina serayan Tuhan. Bage pe ras kam kerina runggun gereja, gereja tetangga, teman sejawat kerna permen kami kerina. Bage pe arisen-arisen si lit. I bas kerna kehadirenndu, ning kami bas gelar anak beru. Kami ntah dage akapndu lebih kurangna, ula tama-tama sangkut ukur, mejuah-juah man bandu kerina. Sukut Tarigan mergana pe, lampas ia terapul. Bagem sura-sura kami, kam kerina i bas gelar anak kuta. Jadi bage-bagem kalimbubu kami si Bero mergana. I bas kehadiren kerina teman sejawat, anak kuta, bage pe ras runggun gereja. Tetaplah kam ertoto nandangi teman-temanndu kerina, gelah ia pe tetap ermalem ate, namun ia kam i bas keadaan duka bagenda rupana. Ersada-sada arihndu, pedua-dua ukurndu, gelah malem ate kade-kadeta kerina, bage pe kam pe kerina lampas terapul. Bage pe kami bas paksa enda, rirang-rirang gempari, rirang meruah-ruah, sirang gia kita kari, gelah sirang mejuah-juah. Berita si mehuli kari babandu kerina mulih ku inganndu sada persada. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Ia, tingkatken gendangndu perkibot. Tingkatken gendangndu, gelah meteren alami. Kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai. Iya, agak meter-meter sitik kam nalami. Iya. Iya, agak percepat salamannya, agak dipercepat. Iya, jam kita udah menunjukkan jam 1 lewat. Iya, kepada saudara-saudara kami semua, kami minta dengan hormat supaya agak dipercepat salamannya. Iya. Agak percepat sikit. Nggak usah peluk-pelukan lagi. Langsung saja salaman. Iya, waktu kita udah menunjukkan 1.30. Iya, kami minta maaf kepada semua keluarga yang datang untuk mengatakan duka cita, cukup hanya salaman dan berdoa kepada Tuhan supaya arwah abang kita marga Tarigan sampai ke sisi Tuhan, keluarga yang ditinggal pun tetap sehat-sehat, mejuah-juah. Bage ia. Ya, lanjut, agak dipercepat sikit. Iya. Yang sudah bersalaman udah bisa duduk ke tempat yang udah disediakan. Yang udah bersalaman, kami minta dengan hormat supaya duduk ke tempat yang udah disiapkan. Enggo banci. Perburihen ras teh, enggo banci silakan kita anak beru Tarigan. Dung kari si man kita lebe. E maka silanjutken kari acara kalimbubu. Iya, tolong dipercepat jalannya, Bu. Bapak kami yang terhormat, saudara-saudara kami, supaya agak cepat nanti kita melaksanakan makan siang, supaya jangan sakit perut. Iya. Iya, tingkatkan terus gendangnya. Masih banyak yang mau salaman. Lebih kurang 100 orang lagi. Iya. Ya, oda-oda kam kerina sukut sambil salam-salaman. Kita kasih penghormatan kepada orang tua kita. Yang di belakang udah bisa, roda-oda terus. Iya. Ya, bujur. Tes, cek. Ya. Taron-taron tamu undangan salaman ras sukut man banta kerina anak beru Tarigan, bage pe ras Persadan Kuta. Enggo banci silaken kena cuci tangan, bage pe ras Aqua. Sebab dung sekali salaman enda langsung beda acara man. Tambah tolena. Man bandu kam kerina kade-kade kami si pulung. Cuba bandu dalin kami Persadan Kuta bage pe ras anak beru. Guna ngelai kam bas si geru arenda. Betala-betala betundal kam bandu ingan kami erdalin guna ngelai kam. Man bandu kam kade-kade kami si pulung, sekarah dapur konsumsi, cuba bergeser kam tisik. Bandu ingan dalin kami, guna ngelai kam kerina kade-kade kami si pulung. Kulah ula kere kena kerina endu. Tah tededeh kami kena endu, ai, salah kade kami akap kami. Man banta kerina kelompok sada Persadan Kuta. Pajak cender kita kerina bas si geru arenda. Bas paksa sekalenda, cidakken dagena rasa sosialta. Kita Persadan Kuta. Apai kam kelompok sada si merasa kam, tedes kam kerina. Bagenda ia kade-kade. Man bandu kam kerina kade-kade kami. Adi la bandu dalin kami, labo kita kerimana e. Sop piring karahu, gua ningen kami mebasa piring ku tengah. Adi labo ban kena dalin kami. Jadi si begin kita bandu dalin kami, guna erdahin ngelai kam kerina kade-kade kami. Erwin. Ya, mari ku jenda, Win. Isi. Ia, ai pindo kami alu mehamat. Adi enggo kam sisalamen, enggo banci kam kundul ku bas si kosong enda. Ia, siatur bana kam, gelah banci kerina kelai la payah. Ia, kundul kam kerina, kam temui kami. Arenda saja kam kerina kundul atur barisenndu. Ya, sedung kam kerina si salam-salamen, enggo banci kam kundul ku inganndu, la iaturken kami perpanta bas ciger enda. Man ciger wari enda, man peduakalingen enda, sekali man kita kerina silangane man. Kerina kita anak kuta, anak beru, teman sejawat. Bage pe ras kam kerina kalimbubu kami sukut Tarigan mergana. Silanga kam ndai man, si ngarakken kami ndai anak berundu bas ngenen perban kalimbubunta kerina. Arah enda inganta kerina man, mari. Ya, ayo pagari kata ku jenda kerina man tamu undangan, apai kam silanga ndai man ndai. Surga.